Noy, kumusta ka da, Noy? Pagkabakod, Noy, ha? Kis papaganyan mo, Noy. Di ano, karuyan taon, Noy, nag-ayo-ayo na ni imong amahan. Imong pabitaw ni mo inom og daghang tubig. Nga, 2 ka litro, usa ka adlaw. Ikaw, Noy, na, guro ka kainom og daghang tubig, Noy. Sige lang, Noy. Ngamuyo lang ta sa Ginoo, Noy. Pangalian ni Master, Noy, nga ibalik ang atong kusog. Nga, dili ta magkuan. Sige lang mo, gina Noy, usa lang gina nato kapag sulay tong kabuhi, Noy. Sige lang, Noy. Ay, abin nimo, og galos lang gina yung dili ko hay blaron mo, anak ko diya nimo, Noy. Galing dili pa lang pagkabatiin ako nga naanak ka, Noy. Murag di na ko kadagos kong lawas, Noy. Bugat kay akong lawas. Sige lang, Noy. Mo anak diya si manang nimo, magkita lang ta puhon. Mo anak diya si Inday og si manang nimo, Noy. Birthday ni Sa birthday nimo puhon. Nga madala ka dire. Puhon, karoy ang malaw ang Ginoo. Pabasko. Noy, pabaskob, Noy. Pag ano eh, pag tinwa nga makarecover ka, Noy, sa imong gibatyag karon. Kay nabin mo, Noy, nagtawag ako na Tatay Pedro mo, Noy, nga kuan Noy, kailan makabato Tatay Pedro sa kayan nga buligan gid ka, Noy, diya, Noy. Nga makarecover ka sa imong gibatyag, Noy. O gina Sabi mo, muna ko ingon nga, pag tinwa, Noy, nga mag-ayo ka, Noy. Kay magkita tapon sa imong birthday, Noy.